Perbaikan surat Al-Falaq ayat 5. Yang pertama adalah wa min sya. Ingat nun sukun bertemu huruf shin adalah huruf ikhfa, jadi harus ditahan. Kemudian ro yang bertasdid, ingat wa min syarri. Kemudian hasidin, ingat huruf ha bukan huruf ha. Seperti jadi bacanya hasidin. Kemudian idza, ingat idza bukan ija bukan iza tapi idza karena itu huruf zal. Kemudian zal di akhir, hasidin idza hasad, harus dipantulkan, dalnya adalah sukun karena waqaf. Jadi bacanya wa min syarri hasidin idza hasad.